Se laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi duqv yie naaiv gorngv deix waac bun mienh muoz doic, dongh eix duqv muangx wuov deix mienh muoz doic. Se laengz zingh mbuo dongh wuov mv nqemh muangx nyei, se gorngv taux deix ih jaax hnoi nyei ziangh hoc, mbuo buatc seix zaangc nyei jauv haaix nyungc yaac tiuv jienv mingh, tiuv jienv mingh, buatc mv doix loz aqv. Mbuo mv fingx mienh naaiv zorng-zuqv nyei jauv yiem mbuo zinh ndaangc, mbuo nyei zorng-zuqv mbuo ih zanc buatc mbuo tiuv nzengc mi'aqv. Ganh zuqv benx siang nyei zorng-zuqv lui-houx nyungc horngh. Liuz mbuo buatc haaix nyungc yaac tiuv, mv doix zinh ndaangc yietc dangh aqv. Liuz maaih camv nyungc nyei ndau wuov tiuv jienv daaih, tiuv jienv daaih, maaih deix mbuo haiz maiv guenx, maaih deix mbuo haiz maiv oix, maaih deix mbuo haiz mv nyunc duqv tiuv nyei jauv. Mv baac mv haih fungc zoux, ziangh hoc taux mbuo daaih zuqc hnangv nor tiuv jienv mingh. Weic zuqc mbuo yiem mbuo deic-bung nyei yiemh lamz nyei jauv mbuo haiz jangx longx nyei, mv baac daaih taux ziangh hoc tiuv mbuo daaih zuqc tiuv aqv, mv haih fungc zoux. Mbuo loz-hnoi gorngv goix ndiangx-gorx naaiv nyanc ndiangx-dueiv. Liuz nor, mbuo yaac daaih longc jienv mv deix waac daaih lauh aqv. Mbuo yaac daaih haiz hnangv nor daaih jienv gauh fangx mbienc bun mbuo nor. Liuz jiex daaih liuz nor mbuo buatc nyei hnangv zinh ndaangc nyei ziangh hoc, mbuo buatc mingh ndau buangh mienh ni, caux mienh gorngv waac nziaauc nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc mingh fatv nyei mangc jienv hmien gorngv waac, cingx daaih mbuo haiz hnyouv longx, gorngv mienh caux mbuo gorngv waac naaic se hnamv nyei. Liuz ih zanc nyei ziangh hoc mbuo buatc gorngv waac nyei jauv yaac tiuv nzengc. Mbuo zuqc leih go, leih juqv futv nyei dorngx go, cingx daaih meih hnamv mienh, meih gorngv waac yiem go deix. Doix zuqc mienh maaih baengc ni, mbuo maaih baengc mbuo yaac mv jiex mienh, mienh yaac mv jiex mbuo, weic mbuo maaih hnyouv laanh hnamv laanh oix zuqc hnangv nor. Zinh ndaangc loz nyei ziangh hoc jiex daaih mbuo buatc haaix dauh mingh haaix ndau zorqv zuqc baengc buang jienv, mbuo mv maaih haaix dauh oix buatc. Mingh haaix ndau buatc maaih laanh mienh buang jienv zuqc baengc, jiex mingh jiex daaih nor mbuo laaic duqv ninh butv ndin, fai la'guaih zoux a'mangc nyei jauv bun mbuo mangc. Mv baac ih zanc liuz nor mbuo buatc mingh nziaauc mingh, mingh haaix, mbuo buatc aav lamh deix mouz dauh mienh buang jienv zuqc baengc. Mbuo gorngv benx mienh longx mienh aqv, buang zuqc baengc nyei mienh. Wuov zanc nor mbuo gorngv butv ndin mborqv meih buang jienv zuqc baengc naaic. Mv baac ih zanc nor mbuo buatc tiuv daaih buang jienv zuqc baengc nyei mienh benx maiv butv ndin nyei mienh, benx longx nyei mienh. Hnangv nor se zuqc buang jienv zuqc baengc. Liuz mbuo buatc jienv nyei haaix nyungc yaac tiuv nzengc, lungh ndiev yaac tiuv nzengc. Yie jangx zuqc yie maaih dauh mienh muoz doic yiem norm deic-bung go nyei, ninh, yie longc Skype caux ninh gorngv waac. Ninh gorngv taux haiz mv fangx mbienc yietc deix, maiv zeiz mbuo loz-dorngx, mbuo loz-deic-bung haiz mv fangx mbienc. Weic zuqc fiou zienh gengx singx nyei jauv yiem mbuo zinh ndaangc zoux nyei jauv aqv, mbuonc douz yaac duqv, zoux haaix nyungc siou baeng haaix nyungc yaac duqv nyei. Mv baac ih jaax hnoi suiv taux naaiv da'nyeic da'faam norm deic-bung naaiv daaih, meih naaiv hnangv naaic zoux mv duqv aqv. Liuz ninh gorngv taux ninh mbuo se loz-buoqc zaangc nyei mienh, ninh yaac maiv sienx Yesu. Ninh gorngv gengh haiz mv fangx mbienc yietc deix bun taux ninh ih zanc nyei ziangh hoc. Yie gorngv, O, gengh mv haih fungc zoux aqv. Se daaih mbuo tiuv deic-bung daaih, daaih mv haih fungc zoux daaih. Mbuo mingh taux mienh deic-bung, mbuo yaac daaih zuqc ei mienh nyei leiz hnangv nor daaih, daaih mv jiex eix aqv. Liuz nor yaac hnangv nor gorngv deix caux ninh. Liuz nor mbuo buatc ih zanc naaiv, mbuo buatc nyei, mbuo se yiem dieh norm deic-bung daaih nor, mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc mbuo yaac maaih tiuv camv, mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei eix leiz, mbuo nyei maengc zeiv ndorm zinh nziouv hmuangx zoux nyei jauv, nyanc hopv nyei jauv, mbuo zungv daaih tiuv daaih camv haic aqv. Guenx aqv. Mv baac mbuo haiz guenx nyei jauv naaic, mbuo haiz loz nyei naaic, mbuo gauh guenx haic, gauh oix hnangv jangx gauh longx nor. Mv baac mbuo mangc ih zanc aqv, weic norm COVID, Weic norm COVID nyei jauv, coronavirus fai COVID nyei jauv naaiv zoux bun mbuo lungh ndiev naaiv haaix nyungc yaac tiuv jienv daaih. Haaix nyungc yaac tiuv nzengc aqv. Mbuo buatc zinh ndaangc mbuo maaiz ga'naaiv nyei ziangh hoc mbuo zuqc mingh taux laanh mingh, mingh taux wuov maaic pou-doic, mingh taux laanh mingh mangc liuz, muoqv liuz, nanv liuz, mbuo buatc horpc hnyouv aqv, mbuo zorqv nyaanh daaih bun jienv, mbuo daaih jienv nzuonx daaih. Ih zanc mbuo mv haih duqv hnangv nor zoux aqv. Mbuo oix zuqc longc telephone heuc mingh caux ninh gorngv horpc. Liuz nyaanh mbu'ziex mbuo yaac mv zuqc dorh nyaanh mingh bun, zorqv mbuo nyei debit fai credit card fai mbuo bun jienv number ninh mbuo, ninh mbuo ganh mingh zorqv nyaanh. Mbuo yiem biauv zuov jienv yietc hnoi fai i hnoi, mangc jienv taux daaih, ga'naaiv taux daaih mbuo daaih duqv daqv. Ga'naaiv nyanc yaac mbuo daaih oix zuqc hnangv nor maaiz weic zuqc mv deix baengc tongx nyei jauv. Mbuo buatc Amazon, Amazon zoux nyei gong tiuv daaih lauh deix aqv. Amazon naaic ninh mbuo longc ndongh fungx ga'naaiv daaih naaic. Mbuo buatc ninh mbuo, mbuo order haaix nyungc yiem Amazon nyei jauv maaih deix naaic ninh fungx daaih siepv nyei. Meih ninh mbuo longc ndongh dorh daaih fungx an jienv haaix norm dorngx, ninh mbuo nyei lutv mingh wuov zorqv daaih fungx daaih siepv nyei. Hnangv nor, mbuo buatc ih jaax hnoi naaiv tiuv jienv mingh, mbuo haiz mv guenx yietc deix dongh mbuo maiv gaengh liouc, maiv gaengh guenx nyei ziangh hoc, mbuo haiz aqc haic bun mbuo, mbuo haiz mv maaih haaix dauh oix tiuv, mv baac yaac za'gengh oix zuqc tiuv jienv daaih taux ih zanc aqv. Naaiv se mv zeiz gorngv wuov doqc taux haaix dauh fai gorngv doqc taux haaix nyungc fai se maiv zeiz hnangv naaic. Gorngv taux ih jaax nyei seix zeiv naaiv hnangv nor zuqc tiuv jienv mingh. Liuz nor mbuo yiem lamz nyei jauv mbuo yaac tiuv, mbuo nyei fiem-fingx mbuo yaac tiuv aqv. Mbuo buatc maaih ziex nyungc mbuo maiv haih tiuv, tiuv maiv mingh, maiv oix tiuv, yaac zuqc tiuv aqv. Norm ziangh hoc naaiv, mbuo yaac mingh laanh nyei ziangh hoc mbuo yaac zuqc buang jienv nzuqc baengx. Mbuo yaac mv haih mingh ninh mienh faan aqv. Mbuo zuqc leih i biaa juqv ndorqc nyei dorngx cingx daaih horpc Janx nyei leiz, jien-fouv nyei leiz. Mbuo yaac buoz yaac zuqc dangh jienv buoz-topv. Mv gunv jorm fai namx fai mbuo yaac zuqc dangh jienv weic zuqc leiz zaangc heuc mbuo dangh. Naaiv mbuo haiz mv guenx yietc deix, mbuo yaac oix zuqc zoux nyei, mienh muoz-doic. Liuz mbuo buatc dongh deix COVID nyei baengc zoux bun mbuo hnangv nor zuqc tiuv jienv mingh. Mbuo mv hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv naaic haih tiuv duqv ndongc haaix camv, mbuo mv hiuv aqv. Mbuo buatc naaiv mv mbu'ziex hnyangx jiex daaih naaiv mbuo buatc haaix nyungc yaac tiuv nzengc nyei. Electric nyei jauv haaix nyungc yaac tiuv. Mbuo yiem lamz nyei jauv yaac tiuv. Caux nyei maaiz nyanc maaiz hopv nyei jauv yaac tiuv. Mbuo buatc Janx-Taiv deic-bung yaac buatc ninh mbuo japv mba'biei, se japv duqv nyei mv baac dangh jienv buoz-topv, buang jienv nzuqc baengx tengx japv mba'biei. Japv mba'biei nyei mienh yaac zuqc dangh jienv hnangv nor. Haiz mv faang mbienc yietc deix yaac mv haih fungc zoux, mienh muoz-doic. Daaih zuqc nor zoux. Mbuo buatc Italy deic-bung, ninh mbuo nyanc hnaangx naaic, ninh mbuo lorz doic nyanc hnaangx naaic, mbu'ndongx oix zuqc maaih nduov gingx nqaeqv jienv. Gorngv duqv haaix nyei mv baac maaih gingx nqaeqv jienv yiem maengx bung. Meih yiem bung, yie yiem bung gingx. Mbuo nyanc, gorngv waac longc telephone ni, gorngv waac lorz doic yiem wuov juangc dieh nyanc hnaangx. Hnangv nor mbu'ndongx zuqc maaih gingx nqaeqv jienv. Mbuo buatc weic naaiv deix baengx tongx nyei jauv nor camv daaih. Yaac Italy deic-bung ninh mbuo daaih hnangv nor zoux. Mbuo buatc Starbucks, hopv wuov nduov ga'fei nyei dorngx naaic, zinh ndaangc mbuo don norm nitv norm nyei nitv jienv. Ih zanc ninh mbuo oix zuqc zorqv don cuotv daaih leih go nyei. Mv gunv nziaauc doic ni fai yaac yietc laanh norm dorngx don zueiz, yietc laanh norm don zueiz leih go nyei, weic zuqc leiz zaangc hnangv naaic bun mbuo lungh ndiev mienh hnangv nor tiuv jienv daaih. Ih jaax hnoi mbuo buatc hnangv nor, buatc naaiv deic-bung ih zanc zoux cing-jaa nyei ziangh hoc hnangv haaix nor zoux. Dongh wuov performance wuov dauh mienh hnangv haaix nor tengx mbuo performance hnangv haaix nor zoux aqv. Weic zuqc ninh mbuo i hmuangv mangc jienv computer hnangv. Liuz dongh tengx ninh mbuo gitv huon wuov dauh mienh aah, ganh yiem norm dorngx, mv zeiz yiem fatv aqv. Ganh yiem norm biauv tengx ninh mbuo gitv huon. Ninh i hmuangv ganh yiem norm dorngx. Hnangv nor gitv huon hnangv. Mbuo buatc hnangv nor ninh mbuo yaac daaih oix zuqc zoux nyei nyungc. Mbuo buatc naaiv lungh ndiev tiuv, mienh muoz-doic, bun mbuo hnamv taux, mbuo haiz mv guenx yietc deix, mbuo haiz maiv oix yietc deix. Mv baac daaih lungh ndiev tiuv nyei ziangh hoc mbuo daaih zuqc tiuv jienv mingh. Hnangv ih zanc nor mbuo mienh muoz-doic aac, mbuo naaiv se mv zeiz gorngv taux haaix nyungc mv baac mbuo mangc Wuov zanc Ziouv Yesu gorngv taux tiuv nyei jauv. Ziouv Yesu naaiv lauh haic aqv. Mv baac Ziouv Yesu gorngv taux zuqc tiuv nyei jauv. Yiem naaiv deix Ging-Sou mbuo buatc dongh naaiv Matv^taai Sou mbuo buatc 17 yiemc, Matv^taai Sou da'juov zaang, mbuo buatc 17 yiemc naaiv ninh hnangv nor gorngv, 16, 17 yiemc naaiv Ziouv Yesu ninh gorngv nyei, 16 yiemc ninh gorngv, Maiv maaih haaix dauh longc siang-ndie mbiev loz-ndie. Siang-ndie haih huv bun ndie waaic nzengc gauh hlo, huv gauh hlo. Yaac maiv maaih haaix dauh zorqv siang-a'ngunc diuv dapv loz-mbuoqc. Ninh gorngv, Dapv nor, diuv ziouc oix cuotv waaic nzengc aqv. Siang-diuv daaih zuqc dapv siang-ndopv-mbuoqc, loz-diuv daaih dapv loz-ndopv-mbuoqc. Siang-ndie daaih mbiev siang-ndie, loz-ndie daaih mbiev loz-ndie. Hnangv nor, Ziouv Yesu gorngv deix waac se daaih gorngv taux mbuo lungh ndiev mienh naaiv, maaih norm ziangh hoc naaiv mbuo zuqc tiuv nyei. Mv gunv meih haiz maiv oix yietc deix, mbuo yaac zuqc tiuv. Loz-ndie, mienh mbiev siang-ndie yaac mv horpc aqv. Loz-a'ngunc diuv daaih dapv siang-mbuoqc yaac maiv horpc aqv. Weic zuqc hnangv nor zoux naaiv maiv haih mengh baeqc aqv. Liuz Ziouv Yesu gorngv taux nqa'haav hingv mbuo lungh ndiev mienh naaiv tiuv jienv mingh naaiv, taux wuov norm ziangh hoc maiv haih ei loz nyei jauv zoux aqv. Taux norm ziangh hoc meih maiv haih gan mbuo nyei loz fiem-fingx yiem aqv. Weic zuqc siang nyei taux nor, mbuo daaih zuqc ei jienv siang nyei leiz mingh. Siang nyei jauv cuotv daaih, meih yaac zuqc zoux ei siang nyei jauv. Hnangv ih zanc naaiv mbuo haaix dauh oix nyei fai? Gorngv mingh haaix ndau zorqv nzuih-baengx buang jienv. Mbuo gorngv waac nyei dorngx zorqv buang jienv. O, mienh muoz-doic, gengh kouv haic. Naaiv kouv taux bun mbuo norm ziangh hoc. Se gorngv meih mv buang, mienh yaac mangc aiv meih nyei. Meih gorngv, O, meih naaic mv zieqv leiz. Leiz zaangc gorngv heuc mbuo buang, mbuo mv buang, mienh gorngv mangc aiv mbuo. Zinh ndaangc nor mbuo buang nor mienh, buang nor mienh mangc aiv mbuo. Ih zanc nor mbuo mv buang nor mienh haih mangc aiv mbuo nyei. Mbuo buatc norm ziangh hoc naaiv tiuv aqv. Mbuo mouz dauh yiem naaiv baamh gen naaiv, mv gunv sienx Tin-Hungh fai mv sienx, mbuo zuqc bieqc hnyouv norm dorngx tiuv jienv mingh. Mbuo buatc maaiz maaic nyei jauv yaac tiuv jienv mingh. Zinh ndaangc mbuo buatc hnangv haaix nor, mbuo mv maaih haaix dauh dorh gong yiem wuov ໂຮງງານ, dorh gong nzuonx ganh nyei biauv zoux. Mbuo mv buatc jiex. ໂຮງງານ zoux gong daaih yiem ໂຮງງານ, yiem zoux gong nyei dorngx. Mbuo biauv se mbuo nzuonx daaih hitv kuonx nyei dorngx, mbuo nzuonx daaih hitv kuonx aqv. Ih zanc tiuv mi'aqv, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo maiv sienx, maiv oix muangx, fai maiv oix sienx, fai maiv oix haiz, mbuo jangx naaiv zien nyei oc. Maaih mienh ih zanc weic naaiv deix baengc tongx, oix zuqc yiem wuov mbuo zoux gong nyei dorngx, maiv haih yiem wuov zoux gong, dorh jienv gong nzuonx taux mbuo ganh hitv kuonx nyei biauv yiem wuov zoux gong. Mbuo hnamv daaih mv zeiz fai? Mbuo hnamv taux mv deix jauv longx deix, longx nor daaih hnamv. Mbuo gengh haiz maiv oix yietc deix. Zoux gong horpc zuqc yiem zoux gong nyei dorngx, mbuo biauv horpc hitv kuonx nyei dorngx. Mbuo haiz maiv oix yietc deix yiem mbuo biauv zoux gong, mv baac mv haih fungc zoux, mbuo zoux jienv mingh. Mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv tiuv ndongc haaix. Mv baac daaih hnangv nor mingh, mienh muoz-doic, mbuo buatc jienv nyei dongh deix Ging-Sou nyei waac mbuo, mbuo aengx mangc yiemc, mienh muoz-doic, mbuo buatc nyei Ging-Sou gorngv deix jauv camv nyei bun mbuo hiuv duqv nqa'haav hingv nyei jauv cuotv nyei sic hnangv haaix nor daaih. Mbuo buatc yiem naaiv da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 17 yiemc ninh gorngv, Haaix dauh caux Yesu juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih mi'aqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh maengc yaac se gorngv mbuo oix yiem hnangv loz mbuo mv haih aqv, mienh muoz-doic. Mbuo zoux nyei jauv maiv haih hnangv loz aqv. Mbuo jiex yietc norm deic-bung mbuo ziouc tiuv yietc nyungc mi'aqv. Mbuo yiem yietc norm guoqv mbuo ziouc ganh tiuv yietc nyungc. Ziouv Yesu bun deix Ging-Sou gorngv mbuo maiv zeiz haih hnangv zinh ndaangc wuov nor yiem haaix yaac hnangv wuov nor zoux, hnangv nor sienx, hnangv wuov nor gan, maiv haih gan aqv, gan mv duqv aqv. Weic zuqc deic-bung tiuv nzengc mi'aqv. Nyungc-nyungc goiv yienc nzengc mi'aqv. Sienx nyei jauv yaac tiuv nzengc aqv. Mbuo buatc seix zaangc nyei jauv haaix nyungc yaac tiuv jienv mingh. Hnangv nor mbuo gunv maaiz maaic nyei jauv, hnangv jangx mbuo gorngv taux hungh ngaanh nyei jauv, zoux gong nyei dorngx yaac tiuv nzengc. Mbuo gorngv taux daan daan mbuo maaiz naaiv norm cie norm lutv naaiv, ninh mbuo zoux gong nyei engineer ninh mbuo tiuv jienv mingh nyungc horngh tiuv jienv. Zinh ndaangc nyei lutv naaic, mbuo buatc nor, caeqv daaih ninh mbuo keng jangv engine naaic, i ziex diuh finx hnangv. Mv baac niouv duqv mingh nyei, mbuo haiz yaauc nyei, waaic mv zuqc haaix dauh zorc mbuo ganh haih nyei, weic zuqc finx yaac maiv camv. Mv baac ih zanc mbuo mv haih muoqv aqv. Mbuo buatc keng jangv naaic gu'nyuoz zungv engine naaic mbuo muoqv zungv mv tongx, mv hiuv duqv haaix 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 norm dorngx borqv haaix ndau, mbuo mv haih zoux aqv, weic zuqc ganh nyungc haic. Tiuv nzengc nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc norm dorngx, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux mv deix seix zaangc nyei jauv hnangv nor tiuv. Liuz mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc yiemc Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Yiem naaiv Yo^han Sou mbuo buatc, dongh deix Ging-Sou gorngv mbuox wuov zanc Ziouv Yesu nyei seix zeiv maaih dauh mienh, maaih dauh butv-baengc mienh, yiem maaih norm wuom-domh, maaih norm wuom-domh ninh mbuo wuov zanc heuc ninh mbuo yiem Ye^lu^saa^lem, dongh ih zanc norm Ye^lu^saa^lem, mv zeiz haaix norm aqv, dongh ih zanc mbuo haiz jienv norm Ye^lu^saa^lem benx wuom-domh. Mv baac haaix zanc maaih butv-baengc mienh yiem naaiv camv nyei. Yiem naaic zuov jienv haaix zanc mv norm wuom-domh dongz nyei ziangh hoc, haaix dauh njiec ndaangc mingh ziemx ndaangc norm wuom-domh, wuov dauh mienh cuotv daaih ziouc longx mi'aqv. Baengc butv haaix nyungc baengc yaac longx nzengc. Mv baac maaih dauh mienh butv 38 hnyangx baengc. Mv dauh mienh nyei baengc se benx baengc mbai. Baengc mbai mingh, ninh mienh wuom yietv dongz nyei ziangh hoc, haaix dauh henv nyei ziangh hoc ninh tiux njiec ndaangc wuov dauh longx mi'aqv, longx mingh nzuonx mi'aqv. Mv baac maaih dauh mienh naaiv ninh zaux mau, benx baengc mbai nyei mienh, ninh maiv haih liemh zeih jiez sin siepv nyei nor, ninh yietv buatc wuom dongz nor ninh zorng-mbenc njiec, mienh njiec ndaangc mi'aqv, mienh longx mienh, mienh nzuonx mi'aqv. Ninh yiem naaic duqv 38 hnyangx oix zorc ninh nyei baengc. Mv baac maiv haih duqv longx. Weic haaix nyungc? Yiem naaic lauh gau 38 hnyangx mbuo hnamv mangc gaax. 38 hnyangx yiem naaic nyei ziangh hoc mbuo hnamv daaih ndongc haaix kouv. Mienh njunh nyei qiex, mienh nyiemv nyei qiex, mienh heuc nyei qiex, yietc zungv yiem naaic benx butv-baengc mienh. Mienh ngauh ngauh nyei qiex, mienh heuc nyei qiex, haaix zanc yaac haiz jienv lungh hnoi lungh muonz. Mv baac ninh zuqc yiem naaic diev mun siouc kouv 38 hnyangx. Mv baac maaih norm hnoi, yiem naaiv oc, naaiv deix Ging-Sou, yiem naaiv mbuo mienh muoz-doic da'hmz zaang da'hmz yiemc, Yo^han Sou, mingh taux da'juov yiemc. Liuz nor, mv dongh dauh baengc mbai mienh, Ziouv Yesu taux wuov. Ziouv Yesu gorngv naaic gaax ninh, Youz aah, meih bueix naaiv zoux haaix nyungc aqv? Ninh gorngv, Yie nyei zaux mbai mingh duqv 38 hnyangx aqv. Yie bueix naaiv, naaiv norm wuom aqv, haaix zanc dongz nor, haaix dauh njiec ndaangc, ziemx ndaangc nor, wuov dauh longx mi'aqv. Mv baac yie naaiv zaux mbai mingh, yie maiv haih njiec ndaangc. Haaix zanc wuom dongz mienh njiec ndaangc, mienh longx nzuonx mi'aqv. Yie zuov duqv 38 hnyangx aqv, maiv haih duqv njiec ndaangc, yaac bueix naaiv. Ziouv Yesu naaic gaax ninh, Meih haiz, meih oix longx nyei fai? Mbuo mienh muoz-doic mbuo hnamv mangc gaax, se gorngv butv-baengc mienh naaiv zuov 38 hnyangx, hnangv nor mv oix longx daaih zuov naaiv zoux haaix nyungc nyei? Ziouv Yesu naaic gaax ninh, Meih oix longx nyei fai, youz aac? Ninh gorngv, Oix longx lorqc. Weic zuqc haaix dauh wuom dongz mienh njiec ndaangc mi'aqv, yie naaiv zuov 38 hnyangx. Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh, Meih jiez sin daaih, dorh jienv meih nyei jiuc nzuonx biauv maah! Yesu gorngv yietc joux waac, ninh ziouc yietv hnyangx jiez sin daaih. Ninh mv zuqc njiec mingh zuov norm wuom-domh, dongh ninh wuov deix naanc zingh, ninh wuov deix kouv naanc, haiz mienh njunh nyei qiex, haiz mienh nyiemv nyei sic, yuov heuc nyei jauv, naaic 38 hnyangx ninh haiz kouv gormx mv fungc aqv. Ziouv Yesu njiec mingh mbuox yietc joux waac, Meih jiez sin zorqv jienv meih jiuc nzuonx. Naaiv se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbuo doqc yiem naaiv, mbuo Yo^han Sou naaiv da'hmz zaang, mbuo mangc naaiv mbuo buatc. Liuz nor dongh naaic nduov, mbuo mangc naaiv yiem da'5 zaang, nduov, da'5 zaang da'5 yiemc mingh taux da'9 yiemc mbuo buatc mv deix Ging-Sou nyei waac. Liuz Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh jiez sin daaih nanv jienv jiuc nzuonx. Ninh gengh jiez sin, ninh yaac jiex duqv, ninh maiv zuqc njiec mingh ziemx deix wuom aqv. Mbuo buatc ninh yiem 38 hnyangx naaiv, ninh oix zuqc goiv nzengc. Ninh duqv ninh nyei siang-eix, duqv ninh nyei siang-fiem-fingx daaih, ninh maiv zuqc hnangv loz nor yiem naaiv 38 hnyangx naaiv, naaiv deix qiex mbui la'nyauv nyei jauv naaic ninh mv zuqc haiz naaic. Ninh longx daaih, ninh tiuv ninh nyei longx, baengc mbaaix nyei jauv daaih benx mienh longx mienh daaih. Ninh tiuv ninh bueix naaic maiv haih dongz nyei jauv naaic, ninh tiuv daaih benx haih yangh jauv nyei mienh daaih mingh wuov ndaangc. Ninh bueix nyei jiuc zuqc hnangv ninh tiuv daaih jiez sin daaih hnengx jienv tiux. Mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor, mbuo maiv oix tiuv. Haaix nyungc yaac mbuo nyei loz nyei mbuo gorngv longx haic. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo tiuv nyei jauv aqc nyei, haaix dauh yaac mv zeiz oix tiuv mbuo cingx daaih tiuv. Maaih nyungc baav mbuo mv oix tiuv mbuo yaac oix zuqc tiuv nyei. Hnangv ih zanc naaiv, mbuo zuqc tiuv maaih ziex nyungc. Se gorngv meih mingh laanh, meih zuqc dangh jienv meih zuqc baengc. Fai yietc dauh leih dauh naaiv zuqc maaih juqv ndorqc juqv ndorqc nyei jauv go. Mienh mv bun meih ninh mingh nitv fatv. Gorngv meih mingh nitv fatv, mienh haih hemx meih nyei. Naaiv mbuo hnamv daaih hnangv nor, mienh muoz-doic, mv deix jauv naaiv jienv nyei bun taux mienh muoz-doic mbuo dorh mingh longx-longx corng. Haaix nyungc yaac tiuv jienv daaih oc, mienh muoz-doic. Mbuo mv hiuv duqv gorngv wuov ndaangc aengx maaih haaix nyungc tiuv. Dongh mv deix COVID zoux daaih bun mbuo hoqc tiuv nyei jauv. COVID nyei jauv njaaux mbuo hoqc tiuv mingh wuov ndaangc yiem lamz nyei jauv. Hnangv haaix nor mbuo mv hiuv duqv gorngv wuov ndaangc aengx maaih haaix nyungc aengx tiuv gauh camv naaiv mbuo mv hiuv aqv. Haih maaih nyei oc, mienh muoz-doic. Hungh diex yaac tiuv jienv mingh, mbuo jien-fouv yaac tiuv jienv mingh, leiz zaangc yaac tiuv jienv mingh, haaix nyungc yaac tiuv jienv mingh. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, yie tov an diqv dien waac naaiv bun mbuo mienh muoz-doic dorh mingh corng yiem mbuo nyei maengc, hnamv mangc gaax hnangv haaix oc. Laengz zingh camv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo.